Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa oratio emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman ken sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asingon niya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyupon mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving offered by Abion and Giriba family, Makasiinag family, Aluin Aranya and family, Lani Alemania, and Ella May Buban. A special intention for healing of nephew Jude Ethan Federico, offered by Lily F. To pass the board exam, offered by Miko B. Imperial. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Arnaldo, offered by Maria Timothea. Para sa kalag ni Odelon, offered by Capili and Del Rio family. For Eugenio and Elizabeth, offered by Montas and Palma family. Para sa kalag ni Manuel asin Florencia, offered by Montas and Palma family. Para kay Hermilo, offered by Antones family. Asin para sa kalag ni Tomas, Lina, and All Souls in Purgatory, offered by Lani, Alemania. Ngunyan, iyo po ang ikaanom na Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po kita asin saraban niya tong awiton an awit sa pagpuon. Pagkamot sa kagurangnan, an banwan sa iya tiripon ngunyan. Lumawon asin sa baon, ang Diyos sa mga langit nun. Umawon awitan ang kagurangnan, gabos na banwaan. Irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Good afternoon. Good afternoon, Father. Baka pwedeng tabangan ta po kung naano siya, maparusan or sorry, na-distract ako. May natumba po duman sa likod. May doktor lamang po digdi. Partira, tigwa.
Nagkakatiripon kita ngunyan sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ikaanom na pong Domingo sa ordinaryong panahon. Idulot niya ito ining Santa Misa para sa satuyang mga personal na intensyones sa sinkahagadan, siring man sa pagrumdom, asin pagpamibi sa mga tugang yato, namumutan yato, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, mapuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maharap ka. Kagurangnan, maharap ka. Kristo, maharap ka. Kristo, maharap ka. Kagurangnan, maharap ka. Kagurangnan, maharap ka. Kamuramayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marayan buon. Inuumaw mika, inurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika. Pinapasalamatan mika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinakan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinakan, ako ang sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog kalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kag Diyos Ama. Amen. Amen. mamibi kita. O Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos sa sintunay, tuguti kami, hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok,
Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahiling nin bendisyon sa tawong nagsasarig sa Diyos, asin maldisyon sa tawong nagsasarig sa iyang kapwa. Ang Diyos iyo an pailihan nin tawong tunay na nagsasamba, asin nagtutubod sa iya. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagtataram ang kagurangnan, kukundinaron ko ang tawong minatalikod sa ko, asin minasarig sa iyang kapwa, sa kusog nin sarong tawo na magagadanon. Arog siya sa sarong sadit na kahoy, sa disyerto, na nagtatalubo sa alang na daga, sa maskad na daga, na mayo na nin ibang nagtatalubo. Mayo nin marahay na nangyayari sa iya, alagad, bibindisyonan ko ang tao na minasarig sa ko. Arog siya sa sarong kahoy, na nagtatalubo harani sa sapa, na ang mga gamot pasiring sa tubig. Dahil ini natatakot sa pag-abot kantig init, hulit na nagdadanay ang berde, ang sa iyang mga dahon. Mayo inin kahaditan, kun mayo nin uran. Padagos ining namumunga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dahil nagsusunod sa hatol nin mga maraot, na dahil nagsusunod sa paarog nin mga parakasala, o dahil nakikisumaro sa mga dahil nagpapahalaga sa Diyos. Alagad, ang sa iyang kaugmahan, nasa katugunan nin kagurangnan. Inial daw banggi niyang pinag-aadalan. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Siya siring sa sarong kahoy na nagtatalubo, sa kataid nin tubig na nagbubulos, na minabunga sa tamang panahon, as hindi naaalang ang mga dahon, minauswag siya sa gabos niyang gibo. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Alagad ba kung siring kainian mga maraot, siring sinda sa ata na pinapalid kan duros. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. Huli taaram nin kagurangnan ang dalan kan mga matanos, alagad ang dalan kan mga maraot mapapahama. Paladan ang tawong naglalaom sa kagurangnan. An pagkabuhay liwat, iyo ang basihan kan pagtukdo manungod kay Jesus. An pamumuhay bilang mga Kristiyano, asin ang pagkakaigwanin halaga kan pagtubod niyato sa Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ngunyan kung si Kristo ipinaguhulit na binuhay liwat, paanong makakapagsabi ang iba sa indo na mayo nin pagkabuhay liwat ang mga gadan? Kung ang mga gadan da ibinubuhay liwat, si Kristo da iman binuhay liwat. Kung da ibinuhay liwat si Kristo, sayang ang sa indong pagtubod, asin yaon pakamungunyan sa indong kasalan. Kung siring, napahamak ang mga nakadandyan kay Kristo, kung para sa nasabuhay na ini, ang satong paglaom ni Kristo, kita na ang makakaherak sa gabos na tao. Alagad ang totoo, si Kristo binuhay liwat sa mga gadan, bilang patotoo, nabubuhayon liwat ang mga gadan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglugsot si Jesus kay Basinda nga nagtindog sa sarong patag na lugar. Yaon duman ang dakol niyang disipulo. Sagkod ang kadakol na tawong harali sa bilog na Hudiya sa Jerusalem, asin sa Tiro sa Kasidon, mga syudad na nasa tampinin dagat. Hiniling ni Jesus sa iyang mga disipulo asin nagsabi, "Paladan kamong mga dukha, ulita sa Indoan kahadean ni Diyos. Paladan kamong mga nagugutom ngunyan, hulit babasugon kamo. Paladan kamong mga nagtatangis ngunyan, hulit magngingisi kamo. Paladan kamo kung ikinakaungis kamo. Isinisikwal asin minumudan in mga tao, asin pinapakaraot sa ngaran nindo. An ngaran nindo, huli sa aki nintam. Mag-ugma kamo sa kamaglukso sa kaugmahan. Kung iyan mangyari, ulit dakula ang balos na natatagama sa Indo sa langit. Siring man kayan ang ginibukan mga propeta kan sa indang mga ginikanan. Alagad herak man sa Indo na mga mayaman ngunyan. Ulita nagkamit na kamunin kaginawahan. Herak man sa Indo na mga basog ngunyan, ulita magugutom kamo. Herak man sa Indo na nagngingising ngunyan, ulita magmumundo asin magtatangis kamo. Herak man sa Indo, kun inuomaw kamo kan gabos na tao, ulita siring man ang ginibo sa mga bakong totoong propeta kan sa Indong mga ginikanan. Namumutan kong mga tugang an marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Pakigreet daw po muna sa tuyang mga kataid na good afternoon. Nadangog ta po sa tuyang ebanghelyo ngunyan ining inaapod niya tong mga kapaladan. O inaapod ta sa Ingles na dahil naghiro ining sa kuyang laptop. Yan. Mga Beatitudes. Naglalaman ining ebanghelyo ta sa enot na parte itong mga bendisyon. Sa ultimong parte, itong mga maldisyon. Nagsasaysay kan mga blessedness or beatitudes, asin itong woes, W-O-E, woe to you. Yan, mga maldisyon. Bago ako magpadagos, sigwa po ako ng duwang hapot na gusto ko po na simbago nindok onesto. Yan, ang enot ko pong hapot, pakitaas daw po kan kamot, kan mga yaon digdi, itong gustong maging dukha, gutom, patay gutom, nagmumundo, yan. Asin ikinakaungis kan tao. Itaasan ka mo. Ako sana. Yan, igwag saro akong kasabay. Yan, salamat po sa pagiging onesto. Yan. O, ini, itaas man ang kamot kang gustong maging mayaman. Ayan, busog-lusog. Mga maugma, naguugma, asin itong mga iginagalang kan tao. Oh, be honest. Yan. So, iba arog sa nakayan. Kabanga. Yan. O, itaas daw pong maray. Yan. O, dakulon ang nag-itaas, kasabay na ako. Yan. Pero, digdi po sa Ebanghelyo, kasasabi lang kan sa tuyang kagurangnan, naherak man sa tuya. Yan. Maldisyon. Ana ako unta pag-abot kan panahon. Yan. Ta ito daang mga dukha, itong mga nagugutom, itong mga nagmumundo, ta nagmahal, umasa at iniwan. Wala nang 2 to 4, wala nang today, tomorrow, and forever. Pagkatapos kang Valentine's Day, 555 na sana, tuna ang nawalat. Itong mga kinakaungis, pinapakaraot kan tao, sindadaapuan maako nin
bendisyon. Sindaan, paladan. Alagad tandaan ta, kung dinangugtang marahi po sa tuyang ebanghelyo, igwang qualifying words. Kung sain ang dukha, kung sain ang mga nagugutom, pinapakaraot, kinakaungis nin tao, asin itong mga tawong nagmumundo, magigisindang paladan, kung sinda nagmumundo dahil sa aki nin tao. Dahil kay Kristo, on account of the Son of God. Tandaan tayo yan. Kung ika po, dukha, nagugutom, nagmumundo, ikinakaungis kan tao dahil kan sa imong kapabayaan, asin kahuslaan, bako kapaladan. If you are suffering because of Christ, that's the time that you become blessed. That's the time na kita maako nin bendisyon. Pero itong mga mayaman, berdaw, sisay po digdi ang mayaman. Pakitaas kan kamot. Ako sana. Itong mga basog, sinagugma, asin ginagalang kan tawo, anong sabi kan sa tuyang kagurangnan? Herakman sa indo, maldisyon an sa indong aakoon. Pero igwaman po yan in qualifying words. May qualification man iyan. Kung ikam mayaman, nag-uugma, dahil tamas pinipili mo ang kwarta, asin material na kaugmahan kaysa mahal na Diyos at God's expense, that's the time that you become condemned. That's the time that you will deserve the woo from God, from Christ Himself. Kung ang Diyos mo na, iyo na ang kwarta. Kung dai kita nagiging responsableng tagapagpamahala kan mga bagay na itinao sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, that's the time that we will deserve this condemnation and woe from Christ Himself. Sabi kan sarong nabasa kong kasabihan, magayunon po si sinabi niya, what we do to ourselves dies with us, but what we do to others remains. Ang ginigibo tadaas para sa nasa satuyang sadiri, nagagadan iyan kasabay ta. Pero ang ginibutang karahayan sa satuyang kapwa, iyan ang nawawalat sa kinaban, maski mayo na kita sa kinaban. May sarong interview po si Mother Teresa. In-interview po siya. Kasi ninapot siya, kaining hapot na ini, what is God's greatest gift to you? Ano ang pinakadagulang regalo na inako mo sa Diyos? Aram po nung gisusimbag niya, ang simbag niya po, ining mga dukha, sinda, ang pinakadakulang regalo ng Diyos sa sako. Kang hinapot siya kung ngata, ang sabi niya po, because of them, I have the opportunity to be with Jesus 24 hours a day. Ika, ano po ang pinakadakulang regalo sa imonin mahal na Diyos? I hope you won't choose money. Taan kwarta, minaagi sana, asindai nagdadanay. May dakula da apong pagkakaiba ining inaapod tang happiness and blessedness. Kaugmahan, asin kapaladan. Usually, happiness is associated or connected with luck or fortune. I am happy kasi nakajakpat ako. Kasi nanggana ako sa loto. Kaya maugma ako. Pero iba itong blessedness o kapaladan. That is true and lasting happiness. Iyan ang inaapod niya itong tunay as nagdadanay na kaugmahat, iyo po ining inaapod niya itong kapaladan. O, tanganing mas maging klarado. May saro kay itong daraga, nagkonsulta sa fortune teller. O, dahil ko tigsasabi na magpahula ka mo. O, tayo ang nangyari digdi sa daraga. O, sabi niya, igwa po ngaya akong duwang suitors, igwa duwang nag-iilusyon sa kuya.
Gusto ko po ngaya maaraman kung si say digdian makakaagum sa kuya. Aram nindo susimbag kang fortune teller, ang makakaagum ngaya sa imo, maswerte. Anda imo pipilion, o day makakaagum sa imo, mas paladan. Aram nindo ko nga ta, midbid po siya kang fortune teller na maldita, na mala kamarites, o kaya, maswerte nga nga, ta iyong napili mo, itong makakaagum sa imo, pero mas maswerte ining nakalibre sa imo. Ini anpaladan. That's the difference between blessedness and happiness. Sabi po ni Aristotle, ang tao da po, dahil ibang tigahanap sa buhay kundi kaugmahan. Everybody seeks happiness. Gabos kita. Gabos na ginigibo ta. Ginigibo ta dahil ta gusto ta po maging maugma. Di ba? Ang problema, kadakla na beses, ining pigpaparahanap tang kaugmahan, what we think that will bring us happiness, what people think will bring them happiness, does not always bring true and lasting happiness. Tunay, asin nagdadanay na kaugmahan. Only luck or fortune. Asin iyan ang ino-officer sa tuya, kan kinapan. Taan, true and lasting happiness da po, iyo ining inaapod niya to, blessedness. A happiness that the world cannot usually give. Dahil sa tuya may tatao kan kinaban. Ang Diyos sana ang makakataos sa tuya. Kaining true and lasting happiness. Kaya ngunya na aldaw, sa tuya pong ibanghelyo mga tugang, itinataos sa tuya, ining beatitudes, mga attitudes, mga dispositions na dapat igwa kita kung gusto ta pong maging paladan sa atubang nin mahal na Diyos. Kung gusto ta po na makamtan ining inaapod niya tong true and lasting happiness. The Beatitudes is our roadmap inian sa tuyang magiging giya. Kaya sana sa satuyang buhay, baka usan na kita maghingawa na maging happy. Hingawahon taman po na maging paladan kita sa atubang kan mahal na Diyos. Tanganing mag-ako kita, bako maldisyon, kundi bendisyon. Amen? Sa ngaran ka na kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugma niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurang nana si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo kibirhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nakakasabot kan mga pag-alaman, nagikan sa pagsarig sa mga kinabano na kaugmahan, itaas tan sa tuyang puso sa maludok na pagpamibi sa Ama. Kaya masabi po kita, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, magin mapangyaring tanda kandalan pasiring sa kaugmahan, asin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makanood kitang magsarig sa mga espiritual na pagpahalaga na nakakapauswag kan sa tuyang pagkatawo, bako sa mga material na rugaring na nagpapahurasa sa tuyang kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing daing niya to pagsarahan ang sa tuyang puso sa mga daing sukat, kundi magsanggawad kita sa kapwa sa pagwaras ka nakakapaumay na biyaya ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ka sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagehelang asin mga biyadi, makamati kan mamumuto na pangatama ni Kristo, huli kan pagmakulog kan sa indang mga katuod asin kanatad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, magugma sa katuninongan asin kapahingaloan kaibaan kagurangnan sa langit no nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamilya. Langit no na Ama, gibuha kaming maninigo sa imong pangapudan, orasan sa mga biyaya na isabuhay mi, sa tataramon na sinsagibo an sa imong tugon nin pagkamuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inuming nagbibigay lakas. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan ken sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilong niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdodot maglinig asin magbago sa mo, dangan magin burabod din kambayadan na daing kasagkoran, para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Taasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya. Kami nabubuhay asin naghihiro asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami arualdaw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya ba? Kan gabos na Angeles asin santos sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal
Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon. Nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakankaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas sa sin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. At pagdagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aaran, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa sinkabos na santos, nakaidtupan na kapag gaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, making danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siringan at kaurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tuya po niya nahira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalanan kan tinaban. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan kan tinaban. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan kan tinaban. Tawing kami, di katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya rigdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umay. Ang nahawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Jesucristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imo grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nagkakaan kan mga langit noon nakakanon namimibi na nanay kaming magmawot kainiman sana, nahuli kaiyan kami tunay na nabubuhay, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan.
Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Huwebes. Nag-abot sa 19,972 pesos and 75 centavos. Anabagta po sa siring na oras kan misa. Uulitin ko po ang sa tuwing announcement, pag-abot sa collection. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 40,630 pesos and 85 centavos. Anaambagta po sa siring na oras kan misa, 5,818 pesos and 15 centavos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot po sa 10,596 pesos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Available man po ang Jubilee of Hope, A Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Sa maabot po na Pebrero 21, magkakaigwa po kita ng pilgrimage of 7 Jubilee Churches. Sa maabot po mag-iba, magpalista na lang po sa opisina kan parokya. Ang pagpalista, sagod lang po sa Pebrero 19. Inimbitaran man po ang gabos na maawot mag-intra sa sarong bangging pag-urugma. Ang Katiwala 1008 Community, magkakaigwa po nin Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na Pebrero 28 sa Albay Astrodome. Asin ang ticket, available po sa opisina kan sa tuyang parokya. Mawid mo man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous, 20,000 pesos, 1,000 pesos. Anonymous, duwa na nagtaon ni 900 pesos. Tulong Anonymous na nagtaon ni tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Claire Borromeo, 500. Rose Angela Reliama, 500. And Devotee, 300 pesos. Diyos mabalos po. At sa kuya pong pasalamat sa gabos na liturgical ministers, magpuon sa Satuyang Choir, ang rondalya ni San Judas Tadeo, ang live streamer ta, ang Satuyang mga lectors, at the same time lay ministers, mga lay ministers, commentator, ang Satuyang kapitan, asin ang Satuyang mga mass collectors, sinining mga kasabay sinda, acolytes, mga acolytes. Salamat po. Parakpakan niya ito. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos. Kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Anama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katabuhan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron yatungon yan. At tataramon na nadangog, at tinapay na nagbasog, at murabot din bagong kusog, tangani sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawuhan, harayo haraniman, panuman banuan, siya daron yatungon yan. Harayo haraniman, panuman banuan, siya daron yatungon yan. Salamat po.